Hopping out the BMW, y'all. Alright, so we're gonna walk that way to the discotheque first. Hey, camina allá. Sí. ¿Por dónde vamos? ¿Por acá? Sí. Mira, guárdalo. Bien? Gracias. Yeah, I know. Alright, so. A ver, a ver dónde nos metemos. Alright, so we're going back to we're going to we're in La Setenta right now. ¿Cuál es el nombre de la discoteca? Ya dice. Ahí viene el nombre de la He didn't say no, he just said it was over here, pointed over here, so we about to go over here, y'all. Shout out to the Uber driver who put us to the right place, and we was in a whole different place, y'all. Bandoratismo. Muy bonito. El ron de Medellín es súper fuerte. Este, Se miran buenas, ¿no? todo lo mismo, lo que para yo. Acá también hay más. El ron de Medellín es muy fuerte. Muy fuerte. La alcohol es muy fuerte. El ron. Me gusta rancadón. Rancadón, ¿De Caldas? sí. Esa es más suave que el de Medellín. El problema es, y es más suave, sí. El problema es, veces uno tiene una cabeza en la mañana pues, con radón. Ah, te da mucho dolor de cabeza. Un poco. Nosotras no. Tequila nunca. Ahora mira muy bonito allá. Navidad. suavecito, De no es Navidad. nadie. Voy a mirar cuál es el uno para Mira, mira. It's all over the place, yo. Stabilization all over the place. Julieta, pero no es discoteca, es comida, ¿sí? Esta otra más. Julieta es muy buena. Es muy reconocida. Alright, y'all. So we're going to this discotheque called Julieta. And we're gonna see what it's like. I've never been to this one before. I've been to Jenny Laos, I've been to La Escanalata, and we're gonna see what this one is, y'all.
It looked like it's about to rain, un poco lluvia, but let's see. De aquí para allá no hay más. Podemos mirando a ver. Let me put this away till we get inside.
Alright, so we're gonna keep ball hopping until we find what we like, and then we're gonna come back, alright, y'all? Oh, it's raining. God, man. Hold on 1 minute. Para ahora tequila y Sprite. O orangado. No importa, ron de carta, lo que sea. Pero vamos a un lugar antes de que nos tomemos. Right. It's been raining all week, y'all. It's been raining all week. I mean, all weekend at least since I've been here. But we gonna Osco pocket thug it out, y'all. Cuando tengo muchas cervezas, pues regreso a este o en otro lugar, porque primera un lugar con más barato, tequilas son más ricas, ¿entiendes? Era puro vallenato. ¿Este? ¿Cómo? Allá está mirando su baño. Esas son las jarras de Ciudad Supera, que no está vacío. O sea que en el carro lo puedes regar, tomar. Tú y ella conoces, es no problema para yo. So, ¿quieres? Si quieres, yo voy.